RVA Rvwàng shv̀ngkà tashìnøng we pèmènvm chvngmaq shvngbe svng pv̀mrà dèni lv̀ngcha nvng cing we lvmàng tìyø̄ taq nø pàzí vdè rìí shø̀ nvng nø̀m lv̀ngcha vlíng nø vkaqciq zìdvng vháng lòng dvtøp lú nò dang tiqdongcè dvtit tvlē nø dvshvnglv́m íe. Vpǿì we nvmchvng maq shø̀ nvng nø̀m lv̀ngcha vlíng we yalòng nø 15 ya mvzuq kèní pv́ngshì ráì wa nø dvtøp lú nò we v̄le. 2015 nǿng 16 nǿng gø vkaqciq vtvng 1 nǿng íe wae. Vleá mì we 1997 nǿng 98 nǿng dvgvp Myanmar móng rvwè dung taq nø 47.2 degree høq vkaqciq nø Yv̀nggùng rvgaq taq nø 42.5 degree høq vkaqciq yà ngì wae. 2016 nǿng dvgvp nø Svgay, Mandalay, Mvgwí móng rvgaq taq nø 45 degree høqshaq vkaqciq yà ngì wae. Yadø lv̀ngcha tiqnǿng nvng tiqnǿng vlíng vpo rvt vkaqciq we dvtrì gø luq nø vtìrì bvt we aqtì dvkø̄ we svmi vkat we gvzà luqe. Vrá nø Tay móngdàn taq gø tìwàng cèrì bvt nø tìcvng bórì gø dí màshvla høqshaq í yà ngì wae. Dènǿng gø vkaqciq zìdvng vháng nø shø̀zaq màbóng we angnǿng tiqnǿng íe. Myanmar móng mvdv̀m dung taq nø shø̀ mvzaq we mvme shvlá í nø nv̀mgànge. Myanmar móng pv̀ngtut Yv̀nggùng rvgaq taq nø shø̀zaq nø tìte we svng shá lúnshìe. Dènǿng gø vkaqciq zìdvng vháng we lv̀ngcha màbóng we angnǿng tiqnǿng gø íe. Wervt shóngshø̀ng we nvmchvng ma tvmù bv̀nlì rì dang vrv̀m taq vyáshì nø dvzaqshì laq lú nì wvng nònggùn zí mvyǿnge. Shv̀ngkà tashìnøng we shvngbe svng oqà.